inanılmaz, gerçekten her adımımıza dikkat ediyoruz. Her sözümüzde hala 4. senemiz olmasına rağmen ya acaba böyle söylemesek mi? Halime'nin böyle demesi doğru mu? Hep böyle diyoruz Pelin Hanım. Hala. Bence bu işin hala iyi olmasının sebebi de bu. Dirilişi izleyenler diye açıp bakıyoruz bazen sette, atla televizyon önünde, kılıç elinde, kalkan, tencerenin kapağından kalkan yapmışlar. Yani bu kadar örnek alıyorlar bizi. Bizim çok dikkat etmemiz lazım. Baharımın yüzüne boyandı gece, toprağıma düştü yağmur, ah süzüle süzüle. Ellerin tenimde ateş, korkular bir adım öte, dallarımdan geçti rüzgar, çığ düşüre düşüre. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Hayallerinde sınır tanımayan çocukların 100. yılı kutlu olsun. करना भगवत से नहीं तो उधर निकल। O kadar mutluyum ki mutluluktan ağlayabilirim. Sağ olun. Halime Sultan hepiniz tanıyorsunuz. Evet. Ertuğrul'da o edepli, saygılı, güzel aşkını hepiniz biliyorsunuz. Allah size de öyle bir aşk nasip etsin önce. Çünkü bu aşk Osmanlı'nın tohumlarını attı. Osmanlı doğdu Halime. Bu benim için çok bu benim için çok büyük bir gurur. Hani dedi ya kaptan, karakterin yakışması çok önemli. Siz beni Halime Sultan diye kabul ettiniz. Bu çok büyük bir, o kadar güzel bir şey ki. Kendimi Halime Sultan gibi görüyorum artık ben de. Halime, zaten yolda bana Halime abla diyorlar. Esra demiyorlar artık. Çok öyle denk geldi. Vallahi çok keyifli. Sette çok keyifli ortam. Aynı zamanda çok büyük bir şans oldu. Alpler daha da iç içe birbirleriyle bağlı oldular. Kardeş gibiyiz. Evet. Çok kısa zamanda birbirimiz için sosyal hayatta da davaya girebiliriz yani. O derece bir muhabbet. Biz de o kadarını biliyoruz. Hepsi sürpriz. Mutlaka bir şeyler olacak. Alplerin ve Ertuğrul'un maceraları olacak. Daha savaşları olacak. Karşı cepheyle çarpışmaları olacak ama siz ne biliyorsanız biz de sizin kadar biliyoruz. İçinde sürpriz oluyor her defasında. Alplerin Arkadaşlar özellikle Nurettin'le konuşun. Nurettin çok önemli.